No recuerdo mucho de mi niñez, son como fotos borrosas que el tiempo ha querido quemar. Pero si cierro los ojos, todavía puedo olerlo, el olor a leche tibia, a pasto mojado por el rocío de la mañana y a leña prendida. Mi familia vivía de eso, de las vacas y las gallinas. Éramos gente de tierra, de la que se levanta con el sol. En ese entonces, el mundo era pequeño y seguro. Recuerdo la calidez de mi mamá, sus manos ásperas pero suaves cuando me peinaba, y la protección de mi padre, ese hombre que para mí era un gigante capaz de detener cualquier tormenta. Lo que sí recuerdo vívidamente, como si estuviera pasando ahora mismo frente a mis ojos, fue el momento en que el verde de la montaña se llenó de manchas oscuras. Llegaron ellos. Botas pantaneras, uniformes que olían a muerte y fusiles que brillaban bajo el sol. No hubo preguntas, no hubo juicio. De un fogonazo, la luz de mi mundo se apagó. Vi cómo mi padre caía, vi cómo la tierra que él tanto amaba se tragaba su sangre. Mi mamá no tuvo tiempo de llorar. El terror le dio una fuerza que no sabía que tenía. Nos tomó a mi hermana y a mí de las manos. Tiró 4 trapos en una maleta vieja y salimos de ahí a toda prisa, sin mirar atrás, con el humo de nuestra vida quemándose a nuestras espaldas. Caminamos horas, días, no sé, hasta que el verde se fue volviendo gris. Y así llegamos a Bogotá. La selva de cemento nos recibió con su ruido ensordecedor y su olor a humo de bus. Pasamos de tener el horizonte libre a estar encerradas entre paredes de ladrillo sin revoque. En Bogotá nadie te regala un vaso de agua, nadie te pregunta si tienes hambre. Aquí, si te ven caída, te pisan para pasar más rápido. Vi a mi mamá consumirse trabajando de sol a sol, limpiando la mugre de otros para que nosotras tuviéramos un plato de arroz con huevo. El colegio fue el lugar donde el hambre, por fin, se calmó un poco. Todavía recuerdo el olor de esos alimentos, nos daban comida rica, saludable, cosas que en la casa que apenas estábamos levantando en la ciudad eran un lujo imposible. Para muchos niños el almuerzo era un trámite, pero para mi hermana y para mí, ese plato de comida era la razón para despertarse cada mañana. Era el combustible para aguantar el resto del día. Pero el colegio no era muy diferente a la calle. Era otra selva, solo que con uniformes de diario y pupitres rayados. Yo era la hermana pequeña, la que todavía tenía el rastro del campo en la mirada y el miedo a flor de piel. Los más grandes olían la debilidad a leguas. Se acercaban como buitres, acechando nuestras bandejas, queriendo quitarnos lo único sagrado que teníamos, el almuerzo. Ahí fue donde mi hermana se convirtió en mi escudo. Ella, que también era una niña, tuvo que endurecer los puños antes de tiempo. Recuerdo verla pararse frente a muchachos que le doblaban el tamaño, con los ojos encendidos de una rabia que solo da el haberlo perdido todo. Con ella no se metan, decía, y su voz no temblaba. Cuidar el almuerzo era nuestra misión diaria. Comíamos rápido, con la espalda pegada a la pared, vigilando cada sombra que se acercaba. Mi hermana me enseñó, hasta para comer hay que estar alerta. Ella recibía los empujones, los insultos y a veces los golpes, con tal de que yo pudiera terminarme esa leche o esa fruta que nos daban. En esos pasillos de cemento, entre gritos y timbres de salida, entendí que la protección de mi padre se había transformado en la fuerza de mi hermana. El colegio nos llenó la panza, pero la calle nos llenó de cicatrices. Estábamos solas en una ciudad que no perdona, pero el miedo solo se quita cuando aprendes que, si tocan a los tuyos, tienes que estar dispuesta a todo. Llegaron las vacaciones del colegio y con ellas, la necesidad de siempre. En nuestra casa el hambre no se tomaba vacaciones. Mi hermana, que siempre fue mi escudo y mi fuerza, decidió que no podíamos quedarnos de brazos cruzados. Encontró un trabajo en un restaurante del centro. Su labor era sencilla, o eso creíamos. Se paraba en la acera a entregar publicidad, con una sonrisa que todavía conservaba un poco de la luz del campo, invitando a los ejecutivos y a los transeúntes a sentarse a almorzar. Al final del día, llegaba a la casa con un paquete de comida que le daban en el restaurante, eran las obras más ricas del mundo porque sabían a su esfuerzo. Yo la esperaba con ansias, no solo por la comida, sino porque verla entrar por la puerta era confirmar que el monstruo de Bogotá no se la había tragado ese día. Pero una niña indefensa en las calles del centro es una presa demasiado frágil. Bogotá está llena de bestias vestidas de gente normal, sombras que acechan en los callejones y que saben oler la vulnerabilidad. Yo no sabía que cada vez que ella salía a trabajar, se estaba metiendo en la boca del lobo para que yo pudiera cenar. Un día,
pasaron las 6, las 7, las 10 de la noche. Mi hermana no aparecía. El frío de la capital se nos metió en los huesos de una forma distinta, un frío que nacía del miedo. Mi mamá salía a la calle, preguntaba, gritaba su nombre entre el humo de los buses, pero el centro de Bogotá es sordo. Esa noche no dormimos, nos quedamos mirando la oscuridad, esperando un paso, una llave, una señal que nunca llegó. La noticia nos llegó con la luz gris de la mañana. Su cuerpo fue encontrado al otro día, tirado en una calle fría, como si no valiera nada. La bestia la había alcanzado. La ultrajaron, le arrebataron la vida con una crueldad que no le harían ni a un animal, y la botaron entre la basura, despreciando toda la luz que ella era. Verla ahí, sin vida, el segundo fogonazo de mi vida. El primero me quitó a mi padre y el verde del campo, este segundo me quitó el alma y me dejó sola en el cemento. Mi hermana, la que me defendía de los grandes en el colegio, la que cuidaba mi almuerzo, la que se sacrificó por un paquete de comida, terminó convertida en una cifra más de la violencia de esta ciudad maldita. De regreso al colegio, los días se volvieron una neblina espesa. Sentía que todo a mi alrededor andaba en cámara lenta. El timbre de la entrada, los gritos de los demás niños en el recreo, el sonido de las bandejas en el comedor, todo me llegaba como un eco lejano, como si yo estuviera sumergida bajo el agua, mirando un mundo del que ya no quería hacer parte. Me sentaba en el pupitre y me hundía en mis pensamientos, tratando de aferrarme a lo único que me quedaba, pero sentía como los recuerdos se me escapaban entre los dedos. Trataba de invocar el olor a chocolate caliente de las mañanas en el campo, ese aroma dulce que lo curaba todo. Intentaba sentir otra vez la aspereza de las manos de mi papá, esas manos que me cargaban y me hacían sentir que nada malo podía pasarme. Buscaba la risa de mi hermana, su voz mandona defendiéndome de los grandes, su olor a calle y a esfuerzo cuando traía la comida a casa. Recordaba el olor a chocolate, las manos de mi padre, en donde me sentía segura, el rostro de mi hermana se volvía una mancha borrosa por las lágrimas que ya no quería derramar. Sentí como el color se iba de mi vida, dejando solo un gris frío. Fue en ese silencio absoluto de mi mente donde entendí el mensaje. Mi padre, con su muerte violenta bajo el sol del campo, y mi hermana, con su cuerpo desechado en un callejón de la capital, no me habían dejado herencias, ni tierras, ni promesas. Mis dos grandes maestros, desde el más allá, solo me estaban dando una última y brutal lección. Me enseñaron que en este mundo nadie viene a rescatarte. Que la calidez es un sueño que se rompe y que la protección es una mentira que te hace débil. Su lección fue clara, mi propia defensa era lo único real que me quedaba. No podía confiar en el uniforme que mató a mi padre, ni en la ciudad que ultrajó a mi hermana. Entendí que de ahora en adelante, mis manos ya no serían para acariciar animales o para jugar en el recreo. Mis manos tendrían que ser para protegerme, para golpear primero, para levantar muros. El colegio dejó de ser un lugar de estudio y se convirtió en mi campo de entrenamiento. Miraba a los demás niños y ya no veía compañeros, veía amenazas o herramientas. La niña que amaba las vacas y las gallinas murió en ese salón de clases, rodeada de gente, pero más sola que nunca. Me quedé solo yo, con el corazón blindado por el cemento y la mirada fija en un solo objetivo, sobrevivir a cualquier precio. Porque mis maestros ya me habían enseñado que en esta vida, si no te defiendes tú misma, el mundo no tarda nada en borrarte de la faz de la tierra. En ese salón de clases, mientras el mundo seguía girando en cámara lenta para los demás, yo tomé una decisión que me cambió la sangre. Miré mis manos pequeñas y juré por la memoria de mi padre y por el cuerpo ultrajado de mi hermana que nunca más, ni una sola vez en lo que me quedara de vida, permitiría que alguien me llamara desplazada. Juré que no volvería a ser una cifra en una lista de víctimas, ni una cara triste en una calle esperando que alguien se compadeciera de mi hambre. Se acabaron las filas. Juré que nunca más tendría que pararme bajo el sol o la lluvia, con un tazón de plástico en la mano, mendigando un plato de comida que el mundo me daba por caridad. De ahora en adelante, si quería comer, el mundo me lo iba a entregar porque yo me lo ganaría, o porque yo lo arrebataría, pero nunca más por lástima. Y lo más importante, le hice una promesa al vacío que dejó mi hermana, nunca más me volvería a quedar en la sombra mientras alguien más ponía el pecho por mí. Se acabó la niña protegida. Se acabó la hermana pequeña que se escondía detrás de una falda. Sentí como el miedo, ese que me hacía temblar cada vez que veía un uniforme o una calle oscura, se secaba por dentro. Si alguien iba a poner el pecho, sería yo. Si alguien iba a golpear, sería yo. Si alguien iba a vigilar la noche,
sería yo. Me convertí en mi propio padre, en mi propia hermana y en mi propio escudo. Mis maestros me dejaron sola, sí, pero me dejaron armada hasta los dientes con la única verdad que importa en este país, defender lo tuyo, con garras y dientes. Caminé hacia la salida del colegio ese día y ya no pesaba la maleta. Ya no era la niña de las vacas y las gallinas. Era una sobreviviente de Bogotá, y la ciudad todavía no sabía que yo acababa de reclamar mi lugar en ella. Después de que el silencio se tragara los recuerdos de mi familia, mi siguiente maestro no tuvo pizca de piedad. La calle no te enseña con libros, te enseña con dolor, con cansancio, con miedo. Un miedo constante, eléctrico, que te mantiene los ojos abiertos en la oscuridad. Todo el tiempo sentía miedo, pero ese mismo terror era el que me recordaba mi promesa. Ese miedo era el motor que me obligaba a estar en movimiento. Crecí a los golpes, literalmente. Mis facciones cambiaron, el viento frío de la capital y las noches sin sueño tallaron mi cara como si fuera piedra. Si me miro en un espejo hoy, ya no encuentro rastro de aquella inocencia de las vacas y el chocolate. A veces, siento que mi rostro ya no refleja humanidad. No hay brillo en mis ojos, no hay suavidad en mis gestos. Lo único que refleja mi cara es hambre. Pero no es el hambre de un plato de comida, de ese ya aprendí a proveerme. Es un hambre insaciable de calle. Es el hambre de poder, de control, de saber que nadie, absolutamente nadie, volverá a tener el poder de hacerme sentir vulnerable otra vez. Es un hambre que nace de las tripas y te sube hasta la garganta, recordándote que en esta selva de cemento, o eres el que muerde o eres el que es mordido. Cada cicatriz que tengo es una medalla de una batalla que gané contra la ciudad. Aprendí a leer los callejones como si fueran las palmas de mis manos. Aprendí quién manda, quién obedece y quién es solo ruido. La vulnerabilidad es un lujo que enterré junto a mi hermana, y hoy, esa ausencia de miedo me hace peligrosa. Bogotá me quiso ver de rodillas, pidiendo limosna y llorando por los rincones. Pero se equivocó conmigo. Me dio el hambre, y ahora esa hambre es la que me guía. Ya no busco protección, ahora yo soy el peligro. Ya no busco calidez, porque mi fuego interno es suficiente para incendiar esta ciudad si es necesario. Mi promesa se cumplió, no soy una sombra, soy la oscuridad que camina segura por el cemento, con un hambre que solo se calma cuando el mundo se aparta para dejarme pasar.